Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem niaj hnub tiv lub sij lub hawm, lub caij lub nyoog los mloog txog kuv piav txog peb Hmoob tej keeb tej kwm, txog peb Hmoob tej dab neeg los rau puag thaum ub ob peb txheej ob peb tiam los txog niaj hnub niam no. Ua li cas peb Hmoob ho muaj tej dab neeg, ho muaj tej keeb kwm? Vim twb yog thaum ub ces nws tej qhov txawv txav nws tau tshwm sim, ces lawv thiaj muab hais los ib tiam dhau ib tiam, ua ua ces lawv cia li muab piav ua dab neeg lawm. Tsis paub xyov nws tshwm sim rau lub sij lub hawm lub caij lub nyoog twg lawm, ces lawv thiaj li muab piav hais tias cia ua dab neeg. Yog li zaj uas hnub no kuv yuav muab piav rau tom ntej no, ces nws kuj yog ib zaj dab neeg hais txog ntawm cov dab phim nyuj vais. Zaj no mas nws kuj tsis paub xyov lub caij lub nyoog tshwm sim rau thaum twg lawm. Nws yog ib tug yawg lub npe hu ua Tswv Txos, nws piav rau kuv. Ua ntej thaum uas ob peb hnub ntawd kuv rov qab mus txog rau puag pem toj siab, kuv thiaj rov qab mus saib tej kwv tej tij, tej niam tej txiv, tej pog tej yawg, lawv ua lub neej nyob li cas. Kuv thiaj li mus mloog txog peb Hmoob tej keeb kwm puag thaum ub, mus mloog txog peb Hmoob tej kev tej cai, tej dab qhuas. Kuv thiaj li mus mloog txog ntawm yawg Tswv Txos hais tias nim no luag niaj hnub cav hais tias dab phim nyuj vais. Cov dab phim nyuj vais puag thaum ub nws puas muaj tseeb tiag, ua cas nim no luag niaj hnub tsuas muab piav ua dab neeg lawm xwb. Peb txheej hluas no ces peb yeej tsis pom thiab tsis paub lawm. Peb tsuas hnov lo lus luag piav tias dab neeg kwv huam hais txog ntawm tus dab phim nyuj vais. Yawg Tswv Txos thiaj li hais rau kuv hais tias qhov tseeb thaum ub mas tsuas yog hnov luag tej laus yeej piav hais tias dab phim nyuj vais mas yeej muaj tseeb tiag tiag no na. Ua ntej uas kuv yuav muab piav zaj no ces cia kuv piav txog tus keeb kwm tus dab phim nyuj vais. Tus dab phim nyuj vais no mas nws yog ib tus dab noj nyoos fuab noj fuab haus. Qhov tseeb tseeb ntawm tus dab phim nyuj vais mas nws zoo li yuav thooj li tus hma ntsuab no na, lossis yuav thooj li tus liab, cov liab dub, liab tim hawj loj loj ntawd. Nws cov plaub mas ntxhov ntxhov yuav xav thooj plaub npua teb lawm, tiam sis mas tsis ntxhib li ntawd, yuav xav thooj plaub dais li no na. Nws muaj ob tug kaus thooj li lub qhov ncauj mas yuav xav thooj li tus dev. Ho nram ko tw no mas nws tsis tuaj ko tw no na. Tus dab phim nyuj vais mas nws zoo li ntawd. Tus dab phim nyuj vais no mas nws nrhiav noj rau yav hmo ntuj, nws nrog rau tus phim koos kaim thiab nkaus nrhiav noj rau yav hmo ntuj. Tus phim koos kaim mas nws ho yog tus yawm tswv teb, xeeb teb xeeb chaw, ces nws tsis ua phem rau yus, nws tau li cas nws noj li ntawd xwb. Ho tus dab phim nyuj vais no yog hais tias koj mus kov raug nws thiab koj mus zes raug nws, mas nws yeej yuav los muab yus tom noj xwb xwb, muab nws los muab yus tom nws haus ntshav tej ntawd no na. Ces thaum ub luag tej laus niaj hnub cav hais tias lub zos twg muaj dab phim nyuj vais ces yus tsis muaj peev xwm tua, ces lawv cia li khiav thaub qab tag lawm xwb. Ua ntej thaum lawv khiav ces cov dab phim nyuj vais no mas nws yeej paub paub thiab heev heev. Nyob rau tej lub zos yau yau, yog hais tias muaj txog peb plaub yim Hmoob es lawv yuav khiav mus no ces lawv tsuas yog khiav es thaub qab mus kom cov hneev taw yeej meem los lawm xwb no, ces kom tus dab phim nyuj vais ntawd tsis txhob taug tau. Yog li ntawd, puag thaum ub nws ntev ntev lawm, tsis paub yog thaum twg lawm, ces nyob rau lub zos Qhov Cuam ntawd, lub zos Qhov Cuam mas nyob rau sab qaum teb Nyab Laj uas puab rau Suav teb lawm. Lub zos Qhov Cuam ntawd uas niaj hnub nim no mas nws muaj Hmoob coob coob nyob lawm, tej hav zoov looj txeeg thaum ub nws tsis muaj lawm, nim no ces tsuas yog tshuav me ntsis hav zoov roob do roob zeb lawm xwb. Lub zos Qhov Cuam ntawd mas yog ib lub zos muaj muaj roob zeb, muaj muaj ntoo loj, ces hav zoov puag tim tej nplooj xiab xwb. Ces nyob rau hauv txawm muaj li peb plaub yim Hmoob lawv txawm tsiv los luaj tau ib thaj teb dav dav rau hauv. Lawv cov neeg los nyob rau hauv no tej zaum lawv kuj yog kwv yog tij los yog ib pab niam txiv yug. Tiam sis mas thaum ub peb Hmoob ces ib yim neeg ces yuav yog tej yim uas tsis yug me nyuam ces thiaj tsis muaj me nyuam xwb. Tej yim ob niam txiv khoom ces thiaj tsis muaj me nyuam. Ho yog tias tus niam txiv twg lawv yug me nyuam ces lawv yuav yug coob coob, yug kom tag me nyuam ces ib tsev neeg yuav muaj li rau 13 14 tus me nyuam. Tseem tuam nrog cov niam txiv cov pog yawg tej thiab mas ib tsev neeg nws muaj coob coob li, tseem muaj ib ob tug tub nyab tsis tau faib thiab. Ces tej nyuam loj nyuam me los nws kuj muaj no na. Ces nyob rau hauv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug lawv hu ua Dej Zaj Ntseg no na. Tus Dej Zaj Ntseg no mas nws ntws rau puag saum ib zaj tsua los rau hauv, mas koj tuaj nram no saib mas nws zoo li sawv ib tug zaj rau pem zaj tsua no. Mas luag thiaj niaj hnub hais tias hu ua Dej Zaj Ntseg, Dej Zaj Ntseg no na. Tiam sis tus dej no mas nws los ntws los txog hauv no mas nws muaj ntses coob coob tas li. Muaj ntses pam mooj, yog ntses daj tav ntses keem tej ntawd mas muaj coob coob li. Thaum ub ces tsis tau muaj neeg coob, tej ntses no ces luag noj ces luag cia li mus txhom zoo li niaj hnub nim no es peb mus txhom qaib txhom npua los tua noj xwb. Koj mus txog ces pom ntsoov ntses nyob kiag ntawm tej ces koj cia li mus hle tsuag tsuag ris tsho es koj nqes kiag mus hauv dej ces koj txhom me ntsis ces twb txaus noj nqa los lawm. Tiam sis tus dej no nyob muaj ntsis deb rau ntawm lawv lub zos uas qhov cuam no. Yuav mus rau ntawm tus dej, mus rau ntawm lub zos qhov cuam no mus rau tus dej ces nws yuav mus li peb plaub xuab moos li cas ntawd thiab ces thiaj txog. Hla tus dej ntawd mus dhau rau sab tod ces nws kuj muaj ib lub zos Hmoob loj nyob rau tod lawm. Lub zos Hmoob loj tod ces nws thiaj li muaj ib kaum yim los li cas. Tiam sis mas thaum ub tej laus thaud ces lawv mus hauv tej hav zoov hav tsuag mus xwb, lawv tsuas yog luaj me ntsis kev es mus. Txawm nyob rau hauv ib lub tsev neeg hauv txawm muaj ob tug txiv tub. Tus leej txiv no mas nws yug tau 13 tus me nyuam no na. Ces nws kuj muaj ntsis laus lawm, kuj muaj li mus rau 60 xyoo los li cas, ces tshuav ib tug tub, tus no kuj tsis tau yog tub yau thiab. Tshuav ib tug tub ntshe muaj li 15 los sis rau 16 xyoo ntawd kuj nto txiv neej yawg hlob lawm. Ces nws txawm hais rau tus tub hais tias, Ub tub, lub sij hawm no es maj mam ua teb nthua nroj thiab ua ncaws nplej tej ntawd, ces cia tej tub tej nyab thiab lawv nyob lawv ua, es koj ua kuv luag, wb mus rau puag tom tus dej zaj ntseg tod, es wb mus muab ntses coj los peb noj ua teb saib, sab sab li tsis muaj dab tsi noj li no na. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li hais tias, Ua li ces mus ces mus. Ces nkawd kuj hais tias hmo ntawd ces nkawd yuav mus pw rau tod, vim rau qhov hais tias nkawd mus muaj ntsis lig thiab. Twb yog 10 moo ntawd nkawd mus txog tod ces nws li 1 moo tav su lawm. Ces koj muab tau ntses tag ces koj yuav muab ntses tej phua thiab muab phua tej quav mus, ces nws yuav rov qab los tsis tau lawm, tsaus ntuj lawm no na. Mas tus dej zaj ntseg ntawd mas yog ib tug dej uas cov dab phim nyuj vais thiab phim koos kaim niaj hnub los nrhiav noj taug ntawd los mus rau pem. Ces thaum ntawd nkawd ob txiv tub txawm npaj tsuag tsuag nkawd mus txog rau tod li ntshe 1 moo 30 tav su ntawd, nkawd thiaj li mus ua tau ib nyuag lub tsev nplooj tsawb tsev pheeb suab no na. Nkawd txawm mus ua tau ib nyuag lub tsev nplooj tsawb pheeb suab ntawd ces nkawd muab nkawd tej khoom noj tej yam ub yam no muab ntses tej ntawd pov tsuag tsuag rau ntawm lub tsev ntawd. Ces tus leej txiv thiaj li mus saib zoj nram ntug dej, nram tus dej uas zaj ntseg ntawd. Tus dej ntawd mas nws ib tug dej tsis loj pes tsawg. Lub sij hawm ntuj qhua ces nws tsuas yog txij nyuag hauv caug, txij nyuag duav tej ntawd xwb, tiam sis mas nws muaj muaj ntses ntau ntau. Ho lub sij hawm dej hlob ces tej zaum koj kuj hla tsis tau thiab. Tiam sis mas lawv kuj tuam, lawv kuj ntov ib tsob ntoo rau ntawd ces cov neeg tuaj mus rau lub zos tom no, tuaj rau lub zos tom no, ces nws kuj hla dhau ntawd mus rau sab tid, mus rau sab tim no lawm thiab. Tiam sis mas mus rau lub caij ntuj qhua mas zoo zoo muab ntses li. Koj tsuas yog nqa nyuag tawb pes dog pes dig tej ntawd koj mus tav ces koj lawv los ces yeej yawm kiag xwb ces yeej muaj ntses lawm, yawm tau ntses lawm no na. Ces thaum ntawd nkawd ob txiv tub mus txog ces nkawd thiaj ua kiag tau lub nyuag tsev ntawd ces tus leej txiv mus saib zoj nram tus ntug dej, ua cas muaj tib tug hneev taw no na. Muaj ib tug hneev taw, tus hneev taw no mas muaj ntsis thooj li hneev taw liab, tsis thooj hneev taw liab, muaj ntsis thooj li hneev taw dais, tsis thooj hneev taw dais. Ces tus txiv txhawj zog, tus txiv tias, Tib neeg twb tuaj muab ntses los ua cas ne, cas lam muaj tej tug hneev taw txawv ua luaj li ntawd na. Ces tus leej txiv kuj tsis xav hais tias dab tsi thiab. Ces nkawd ob txiv tub noj me ntsis mov su uas nkawd ntim mov puag tom tsev tuaj no na. Nkawd noj me ntsis mov tuaj ces thaum tuaj txog ntawd ces tus leej txiv hais tias, Tub, koj muab cov mov thiab qhov zaub coj los nthuav es wb noj tag wb mam li mus txhom ntses, kwv ob peb tus cav taws los rauv taws rau hauv tsev. Ces tus tub thiaj muab cov mov nthuav los ces tus tub hu tus txiv los hais tias, Ub, txiv, los noj mov. Tus leej txiv tseem nyob nram lub pob zeb nrad saib saib rau tus dej ntawd rua nrad, ces tus leej txiv tsis tau los ces tus tub twb noj lawm no na. Ces luag tej laus niaj hnub hais tias thaum ub ces koj mus txhom tej hav zoov hav tsuag ces ua ntej yuav noj mov mas yuav ntov pob ntoos rau no. Yog koj tsis ntov pob ntoos mas ib chim yeej yuav muaj yam ub yam no los nrhiav rau yus. Ces tus tub noj tsuag tsuag ntej lawm. Tus txiv los txog tus txiv txawm hais tias, Ub, yog koj twb noj ntej na tub. Tus tub txawm hais tias, Ub, kuv tias ntshe koj los koj mam noj qab no txiv no na. Tus leej txiv thiaj li muab tsuag tsuag ib nyuag qhov rau hauv diav hais ob peb lo lus zoo li thov txim hais tias, Ub, tsis paub kev tsis paub cai ces sawv daws zam txim no na. Pov kiag rau tom cov pob zeb tod lawm. Ces ib me ntsis nkawd ua niam no noj mov tag ces nkawd mus muab ntses no na. Nkawd mus muab ntses ces nkawd kuj muab tau ntses ntau ntau los, nkawd kuj muab coj los phua coj los qha tej ntawd. Ces tus leej txiv thiaj kom tus tub hais tias, Tub, koj mus txiav ib tug ntoo thiab ob peb tus xyoob tid los, es wb yuav muab coj los ua tsuav ntxaij wb muab cov ntses no phua qha no na. Ces nkawd ob txiv tub thiaj li mus ntov ntov cov ntoo tid ces ua vij ua voog, ua tej hav zoov tseeg zom zaws, ces nrov nthib nthib nthab nthab ces ub, lub sij hawm ntawd mas tej zaum ua li ntawd ces tus dab phim nyuj vais ntawd nws hnov lawm. Tus dab phim nyuj vais nws hnov ces ib me chim nkawd rauv hluav taws no na. Nkawd rauv hluav taws tag nkawd muab cov ntses ntawd qha tag, ces txawm zoo li lub ntuj yuav los nag, tsaus zuag ib tog ib tog tuaj no na. Tus dab phim nyuj vais no mas yog hais tias koj mus pom thiab koj mus phov li no mas nws paub yog tias muaj neeg tuaj nws yuav los tom xwb xwb li. Ces ub, thaum ntawd lub sij hawm uas nkawd tab tom noj hmo, nkawd kuj muab ib nyuag cov ntses coj los ci nkawd noj. Nkawd kuj muab ib nyuag cov ntses coj los ci noj ces lub ntuj tsaus zuag mus rau thaum 6 moo tsaus ntuj lossis yuav mus rau 7 moo ntawd, lub sij ntawd mas yog lub sij nthua nroj ces lub hnub kuj ntev ntev thiab. Nkawd txawm noj hmo tas me ntsis ntag no na, ua cas hnov tib tug kab txawm los quaj ntxij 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 no puag saum ib xyuv ntoo tuaj. Ces nkawd nyob hauv ib me ntsis ua cas txawm hnov los zus los zus, hnov zoo nkaus li luag los muab tej dej nram tej daus, luag muab tej dej nram tej daus mas vij vij vwg vwg vij vij vwg vwg. Ces tus leej txiv txawm tias, Ub tub, tsaus ntuj thiab ces pw, vim rau thaum ub ces tsis muaj teeb li niaj hnub niam no. Koj tsuas yog npaj nyuag tsau tej ntawd es taws tsau xwb, tsaus ntuj lawm ces ua tsis tau dab tsi ces pw thiab xwb. Phom Hmoob los kuj tsis nqa thiab, ces nkawd tsuas nqa tej rab nyuag riam tej rab nyuag txuas xwb, vim rau qhov tias nkawd kuj tuaj muab ntses thiab xwb no ces nkawd tus leej txiv hais tias pw no ces nkawd txawm pw no na. Ib me ntsis, vim rau qhov tias nkawd ob tug xwb, ces pw sab tim no los kuj yog ntug, pw sab tim no los kuj yog ntug. Ces txawm muaj kiag tib tug yawg plaub plaub ncaug los ua npau suav rau tus leej txiv hais tias, Ua cas nej tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau ntawm kuv thaj chaw no mas tsis hais kuv ib los li no na. lam tuaj muab kuv tej qaib tej npua ntes coj los tua noj tas. No ces tus leej txiv tias, Ub, tsis, twb yog wb tsis paub thiab, thov zam txim rau kuv. Nej muab kuv tej qaib tej npua no ntes coj los ua noj tas lawm mas kuv yuav ntes neb coj mus pauj. No ces tus leej txiv xeev plaws, ua cas tsis pom niag tub lawm lauj. Tus leej txiv thiaj li muab tsuag tsuag tes tsau los ze. Tus leej txiv tias, Tub, tub, koj dua twg na? Ces tsis pom niag tub nyob twg lauj. Hav zoov tsaus ntuj nti, tsis pom tus tub teb ib suab ib lo rau qhov twg tuaj li lawm. Ces zoo li ntawd tus leej txiv txhawj txhawj tas li, tus leej txiv tsis paub li cas. Ces tus leej txiv thiaj li tsaus ntuj nti tsis paub mus nrhiav qhov twg. Tus leej txiv taws tsau nrhiav ib nyuag ncig ntawd, tsis pom tus tub nyob rau qhov twg li lawm. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Puas chawj, cia tag kis rau. Tus leej txiv nrhiav nrhiav tsis pom, ces tus leej txiv thiaj li los pw me ntsis. Ces tus leej txiv looj hlias ces txawm muaj ib tug los ua npau suav tias, Txiv, kuv pw nram lub qab pob zeb uas thaum tas wb ua tus diav poob ntawd na. Ces tag kis tus leej txiv thiaj sawv tsees cia li mus saib zoj, ua cas tus tub tuag tib tus txhav qhe ntawm to, to kiag ntawm caj pas ntawd, cov ntshav mas tsis tshuav ib qho li lawm. Ces ntawd txawm muaj ib tug diav poob ntawd thiab no na. Ces tus leej txiv ntshai lauj, tus leej txiv ntshai ntshai, tus leej txiv cia li tso tes khiav los tsev. Los txog tom tsev no ces thiaj li hu cov neeg zej neeg zos hauv, lawv kuj muaj li tsib rau kwv tij los li cas, lawv thiaj li nqa phom, nqa riam nqa txuas tej ntawd tuaj txog tod ces lawv thiaj tuaj muab tus kwv coj mus faus. Lawv thiaj tias, Ncuj ncu deb kev ntev thiab ces lawv ob peb leeg xwb, ces puam chawj. Ces lawv muab nws faus ua ib lub toj ntxas nyob rau ntawm tus dej ntawd es zov ntxas ntawd, zov tus dej ntawd nyob rau ntawd lawm. Lawv thiaj tsis coj tus kwv mus rau tom vaj tom tsev. Ces lawv thiaj li los hais tias lawv yuav tuaj muab tus dab phim nyuj vais ntawd tua kom tau xwb xwb no. Ces twb yog zoo li ntawd, lawv thiaj rov qab mus vaj mus tsev, lawv thiaj rov qab mus npaj phom npaj tshuaj tej ntawd tuaj tua. Ces hmo ntawd lawv txawm tuaj sawv daws li rau xya leej tuaj pw ntawd no na. Ces lawv txhob txwm phov phov, lawv nqa hlo ib co kua txob thiab yam ub yam no, cov niag uas kua txob thiab cov zaub txhwb nyoog ntawd lub noob na. Cov zaub txhwb nyoog lub noob mas hlawv muab hlawv mas tsw tsw tas li. Ces lawv cia li nqa tuaj hlawv ces tsw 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 ces hnov tus dab phim nyuj vais ntawd txham qhuj qhej qhuj qhej puag saum tej tuaj ntag no na. Ces ib me ntsis ces nws ua tej vig vig voog voog vig vig voog voog, tej xyoob tej ntoo ntawd mas rov zooj ziab xwb. Ces lawv hais tias sawv daws npaj phom na, npaj phom khov kho na. Ces zoo li ntawd ib me ntsis ces pom los ntag no, taug dej pem los tib tus txiv yawg pog nyo cuag tus dais dub los pem los ntag no na. Ces lawv tias npaj tuaj, tib tsaug phom rau ces nrov ntwg lauj, tsis paub ua li cas lawm lauj. Tiam sis tua cov dab phim nyuj vais no mas nws tsis yog yus hais tias koj tej suab phom Hmoob es koj yuav tua tau twj ywm. Tua dab phim nyuj vais mas lawv yuav muab ua niam no tawv, tua tawv zaj npuas thiab niam no tua tooj liab mas thiaj tua tau. Lawv tej laus ces lawv yeej paub paub txog tej no. Ces nrov ntwg rau ces zoo li ntawd lauj. Cia li tsis pom niag dab phim nyuj vais no, ntsa tib suab mos mos tau dej ntawd rau puag nrad lawm xwb lauj. Ces twb yog zoo li ntawd lawv kuj rov qab los tsev lawm. Ces lawv thiaj muab niag kwv faus ua ib lub toj ntxas rau ntawd. Mas los txog niaj hnub niam no lub toj ntxas ntawd mas nws haj tseem nyob, nws haj tseem nyob rau lub hauv paus dej, nyob rau ntawm tus dej uas zaj ntseg ntawd. Tiam sis niaj hnub niam no ces lawv muab tus dej ntawd tauv tuaj coj los ua hluav taws xob na. Lawv muab tus dej ntawd tauv coj los ua hluav taws xob ces nws thiaj li lub toj ntxas ntawd tau ploj, Ces lawv tej kwv tej tij uas puag thaum ub lawv kuj tuaj muab lub toj ntxas ntawd tshem khiav los faus rov rau saum no lawm. Mas qhov tseeb niaj hnub nim no lub toj ntxas ntawd haj tseem nyob rau qhov chaw ntawd uas lawv hu tias Dej Zaj Ntseg. Ces ub, zoo li ntawd lawv tua tag los rov tom qab no kuj tsis muaj dab tsi lawm. Ces tsis ntev ho muaj ob tug txiv tub nyob rau puag tom lub zos loj uas muaj 18 ntawd, lawv ho rov tuaj muab ntses, tiam sis mas txoj kev tuaj rau tod tuaj ces nws ho tuaj tshwm rau puag nram ib nrab dej no lawm. Ces nkawd thiaj tuaj txog nram no, cas nkawd pom tib tug dub nciab tuag rau nrad ces, ub, zoo li tus phim nyuj vais lauj. Ces tus leej txiv thiaj hais rau tus tub tias, Tub, muab hlais yuav ob tug kaus nqa coj mus tsev ua tshuaj no na. Ces nkawd kuj nqa ob tug kaus ntawd coj los ua tshuaj ces twb yog ntev ntev rov puag tom qab no lawm. Xyov nkawd muab ob tug kaus ntawd coj los ua li cas. Ces zaj ntawd, zaj uas dab neeg no nws thiaj li los xaus rau ntawm qhov no lawm xwb. Zaj no ces nws tus yawg Tswv Txos piav rau kuv tiam sis nws piav muaj tej qhov ces kuv tsis tshua nco lawm, vim rau qhov tias lawv laus lawv piav ces yus muaj tej qhov ces yus ho tsis tshua nco thiab thaum ntawd ces kuv ho tsis nqa kuv lub nim no thaij no coj mus kaw nws cov lus ces kuv thiaj kaw tsis tau. Ces zaj ntawd nws kuj, kuv tsuas yog nco hais tias thaum ntawd nkawd nqa ob tug kaus dab phim nyuj vais ntawd coj los ua tshuaj lawm xwb. Rov tom qab no xyov tus dej ntawd nws yuav muaj dab phim nyuj vais los tsis muaj lawm. Tiam sis los txog niaj hnub nim no tus dej uas Zaj Ntseg ntawd nws kuj tseem nyob tsis muaj dab tsi lawm, tiam sis lub toj ntxas ntawd mas nws kuj tseem nyob na. Lub toj ntxas ntawd mas nws kuj tseem nyob rau sab qaum teb Nyab Laj uas yuav mus puab rau Suav teb ntawd lawm. Yog li ntawd zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb, thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem niaj hnub tig lub sij lub hawm lub caij lub nyoog los mloog txog kuv piav tej dab neeg. Thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab thiab nyob zoo mus rau yav tom ntej, peb mam li sib ntsib dua.